What up, my people, man? Man. Money, eh? Money, money, eh? For this world wey we dey so, the way wey money take important, eh? Man. The way wey money take important to some persons, eh? You go wonder for yourself. You go wonder say na money make people dey take this kind of decision. I just see somebody wey be say don dey relationship with this girl for almost 5 years. Now, the girl now just see person wey be say e just get money, just dey tell her say she wan marry her o. Oh boy, relationship wey don dey go 6 years. This girl so leave the boy. This one na the boy so wey be say, man, each time when dem dey waka, dem go dey hold each other hand. Dem go dey confess say na so dem love each other, na so dem go die for each other. Na so one boy just come from nowhere o, because say the boy now, the boy get small money o. Relationship wey don dey go 6 years. Na so this girl just take comot now. E just tell the boy, dem no quarrel o. Dem no quarrel. Dem even dey stay together. Dem dey live for the same house. Hoping say the boy dey hope say once money just enter, na to go see the parents of the girl, you know, see the parents of the girl, dem do the necessary stuff, then dem don marry, you know. Not knowing that this same relationship wey dem don dey nurture for over 5 years now. One guy man just come from nowhere. The girl no even know the source of the guy money o. No even know how the guy take get money. After the guy don tell am say na so e go be, he ready wan marry. The girl now don leave relationship. Relationship wey don dey go 6 years. My guy, money, eh? Who say money no important, eh? For relationship, eh? The person e dey lie. Money, eh? Money too get value. Money too important. Money, eh? Na the romance of relationship. Money, if money no dey, no romance o. No romance, no romance for relationship, eh? So according to the girl now, she don tire. She don dey with the guy for over 5 years now, hoping that say things go better, things go better. And then they reach this 5 years now. Things never see better. The girl don tire now. The girl don forget relationship wey dem don nurture for years. Don leave the relationship. Just imagine. After all the, you know, the guy dey lament. The guy say if you know wetin he don sacrifice, he don do, he don, ah man, the guy dey lament. The guy say, ah, if you know wetin he don do for this girl, how he don take protect the relationship, how he don take nurture the relationship. The guy, man, guy wey no get money, e no get voice o. E no get anything. The guy don lament, lament. The girl don go, e don go, man. The girl don leave, e don leave. E don go. That's just the level, man. Relationship, love dey, but as a matter of fact, if money no dey the relationship, eh, just know say, eh, anything can happen, my brother. Na just the fact I dey tell you so. If money no dey relationship, just know say anything can happen. So na just the level be that, eh? Na just the level, you know. Sometimes it's better say make person even the energy wey you get when you want to dey look for woman, go use that energy go take hustle first. I no say make you no follow, but if you want dey follow, follow, pause. Use that energy wey you wan take dey look for, go use am look hustle, hustle, look for money first. Because if you come go follow, you come go fall in love tomorrow with one girl now, you dey wan fall in love with one girl, one guy go just come from nowhere and come take am for your hand, and you no get money, you no fit hold ground. My guy, you go cry, you go tire, you go lament, you go tire. So my guy, you need to double up, eh? Double up, man. This year so, eh? Double up. Double up, man. You know, na just the level, man. That's the simple message I just say make I bring to you guys, man. Thanks, man. Thanks for loving, sharing my video, and subscribing, man. More talk, man. Na so e be. I hail everybody. Bye for now.